May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. Nos ta referá abou, Señor, i nos ta adorá Bo, Señor. O Dios maraviyoso, Señor, bon Dios, mi ta alabá Bo, Señor, mi ta bendishoná Bo nomber. Oh yes, we lay our crowns and we worship you. Oh Dios maravilloso. Oh Dios glorioso. Mi ta bendishoná bo nomber, Señor. Nos tira corona na bou bo dilanti, Señor. I nos ta adorá bo, Señor. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns. We lay our crown and we worship you. Oh, beloved, sea alzado Dios. Ebo ku lo conocemos Dios. Pero mainta, Señor, bendiciona bo pueblo. Toca bo pueblo mainta, Señor. Restaura bo pueblo mainta, Señor. Interveni mainta, Señor. Oh, Señor, mainta, nos ta busca bo. Permiti bo wordo haña, oh Dios. Yena, Señor. Restaura, oh Dios, mainta. Libra, oh Dios, mainta. Oh gran Dios, mainta, consola. Oh, lanta un tumba abou. Cambia awe den bida di un matrimonio, oh Dios. Trece curason di un yu na su mama, di un yu na su tata, oh Dios, awe mainta den un matrimonio, den un relacion cu bo cu a fria, oh Dios. Lanta un hende awe mainta un bia mas, Señor, y lag'e sa, manera e tata ta wardando e yu prodigo bin bek, bo ta wardando awe mainta, Señor, pa nan acerca e trono di gracia. Oh, bo no ke pèrdè awe un di aserká, di bin aden, di yega serka. Oh, pa bo risibí grasia, pa bo risibí miserikòrdia, pa bo haña kompashon, pa bo haña fortalesa, pa bo haña bida, pa haña bo milagro awe ainda na e trono di grasia, kaminda Señor su presensia ta. Oh, glorious God, e Dios maravilloso. Nos ta alabá i nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Nos ta tira koronan abou en medio, Señor. I nos ta adorá bo, Señor. I nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta tira koronan abou, Señor. And we worship you. And we bless your name. We lay our crowns, Señor. O awe mainta, Señor. Si bo nos bini na bo, recompensá nan búskeda, o Dios. O awe mainta, sana enfermo ei, Señor. Toca e yu ei awe mainta, Señor. Kita e doló ki awe mainta, Señor. Trece harmonia den e cas caminda desunion, o Dios. O Señor, sea compañe pa esnan desconsolá y esnan den soledad awe mainta. Kibra cadenanan di esnan cu ta mará awe mainta, los esnan liber, Señor. O mi ta claim awe mainta bo bendicion. Bo a bisa nos lo busca bo y nos lo haña bo awe mainta, Señor. Hende ta yamando, hende ta buscando bo awe mainta. Lo bo wòrdu hañá awe meinta sigur, ruman, i si bo busk'é, e t'ei. Si bo puntra unda e ta awe meinta, e ta aki meimei di nos. E ta huntu ku nos. Bo ta invitá pa awe. E invitashon ta, Bin na e trono. Laga nos aserká, bin serka e trono di grasia. No ta un trono di miedu, di kandela ku ta bai kima bo. No, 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 no. Ta un trono di grasia. Oh, no ta Seru Sinaí, ta un trono di grasia. Un ta un seru di di bos i wellicht. Oh, ta un trono di miserikòrdia, bo bon yudansa, bo kompashon, bo komprondementu. Oh, ta un trono di empatia, bo mainta, bin ruman manera bo ta. Ta un trono kaminda Señor ta bisa mi por sinti bo doló, awe mi ta sinti bo doló. I mustra bo klas di Dios, mi ta kura bo enfermedatnan. Oh, mi ta bay cambia bo circunstancianan. Oh, mi ta touch bo famia bo meinta. Mi ta bay touch bo yun, pero awe e tema ta, e ta sinta bendiciona. Awe mi ta challenge bo, ken cu yega lo experiencia e bendicion di e presencia di Dios. Ora Señor dicidi di duna bo misericordia y gracia, duna bo loke nos no merece, duna nos loke nos no merece. Si nos akshonnan meresé kastigu, meresé ke ta bandoná nos, mi ta mustra bo amor i grasia. O Señor, mi ta alabá bo, bendita. O bendito bo ta, Señor. Aleluya, bendito bo ta, Señor, bo presensia sigur. I riba dushi mainta aki di djasabra, diestres di ougùstùs aña binti 22, den e nòmber di e Dios poderoso, e úniko Dios, E Dios invencibel, e Dios grandi, cu tur cos ta obedece su bos, Creador di cielo y tera, laman, fonteina di awa. Den nomber di Jehová, esun den tur su titulo y dimensionnan como Dios. Den nomber di Jesucristo, nos Señor Redentor, esun cu a muri na e cruz. Den nomber cu awe mi bo ta comprende e asunto di den e nomber di Jesus aki. Den e nomber di Jesus. I e Spiritu Santu e Konsolador awe meinta. Kerido oyente mi ta saluda bo. Kerido vidente di paginanan Iglesia Ora di Poder, Radio Delta 97 or YouTube Ora di Poder. YouTube Radio Delta awe meinta mi ta saluda bo. I desea bo un felis, bendishoná, prospero, un dia dushi, un dia grandi awe. Un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku awe mende ku e Dios ta revelá Su mes, revelá Su mes na bo, den Su Palabra. Si bo tin ku ta for di awor pa awe, bo no pèrdè. Señor a revelá Su mes na mi. E ta bin revelá Su mes na bo atraves di e Palabra inspirá awe mainta ku Señor revelá. Kaminda dos òf tres ta reuní lo e ta meimei di nan. P'esei bo por skucha i tende bo meinta, pero fe tin un akshon. Ta ora hombre bai Siloam, ta ora e leprosonan bai sas kaminda saserdote, ta awe bo ta invitá pa skucha, pero espeshalmente tur ku por yega awe meinta, yega eksperenshá awe meinta e gran tema awe meinta. Nos eksponé e tema aki, nos eksponé e tema aki, bin ku konfiansa, bin ku kurashi. Serka dje, pasobra bo ta bai haña grasia, miserikòrdia, kompashon, bo ta bai haña kos ku bo no mas grandi por pidi òf pensa. Bo ta bai haña mas ku sanashon, bo ta bai haña grasia. Bo ta bai haña mas ku un yudansa, bo ta bai haña grasia den su bista. Ora Dios bisa, bai haña grasia den mi bista. Bin, lo bo haña mainta mas ku simplemente un palabra, lo bo haña intervenshon divino. Lo bo haña mas ku salú, ta lo bo haña bida eterno abundante. Oh, oh, Dios bendishoná boso tur awe mainta. Ta mi orashon ku e Dios ta rekompensa esnan ku ta busk'é. Rekompensa bo búskeda awe mainta. Ta mi orashon ku awe mainta e Dios di tur konsuelo konsolá abo ku a lanta kisas deskonsolá i tristu awe mainta. Ta mi orashon ku e Dios, e Médiko Divino ku tin poder pa kura tur enfermedat, i di mi ta e Dios ku ta sana boso, kura boso enfermedatnan awe-mainta, segun bo ta bin den Su presensia, E toka bo, E restorá bo i sana bo ku Su Palabra. Manera El a bisa, Lo no bolbe bèk bashí, surti efekto marká den bo bida, den e nòmber di Hesus. Ta mi orashon ku abo awe-mainta, trist, deskonsolá, e konsuelo ku Dios ta duna. Ku den e sirkunstansha difísil aki bo por bisa, Mi Dios ta bon, mi alma ta bon ku Señor. Den paden te den profundo di mi ser it is well, Lord. Dios a duna, Dios a tuma, bendito ta su nòmber. Oh, ta mi orashon ku awe mi eksperenshá e Dios ei. Pa bo kumpliendo aña awe meinta masha masha pabien. Ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia. Ku e Dios ku ta rekompensá, e Dios ku ta bendishoná esnan ku ta busk'é bendishoná bo ku hopi mas bida, salud, prosperidat i ku tur área bo por prosperá awe meinta, bo relashon ku Dios, ku hende, ku den tur sentido bo por kana. Den e dimenshon ku Dios ta proponé pa bo kana den awe den e nòmber di Hesus. Pa abo mará na kadena awe meinta, abo awe meinta mará na ayera, mará na pasado, abo mará na adikshon, abo ta bisa mi no kier ta asina aki mas, abo mará na bo sa bo ta bisa mi no kier ta e hende ku mi ta te awor. E hende rabiá, ku frustrashon, ku doló, ku trouma. E hende deprimí, aki mi no ke ta e hende aki mas. E hende mará na kadenanan di kosnan ku a pasa den pas pero e no por lòs. E hende mará awe na rabia, odio, kompleho. Oh, e hende mará na bèrgwensa awe mainta. E hende mará na komportashonnan ku ku bo no por lòs for di dje. E hende mará na kadenanan di bisio, adikshon, kustumber, práktikanan ku bo sa ku bo no deseá mas awe mainta. Ta mi orashon ku e presensia di Dios hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo tambe awe mainta, bini ku konfiansa, sin miedu, sin bèrgwensa serka dje. Oh, awe mainta, e tema ei ta asina, asina importante. Sopi nos ta koriendo for di Dios. Bo tin miedu, bo tin bèrgwensa, no, mi a faya ku Dios, mi bida no ta esaki. Awe e tema ta, bin manera bo ta. Bin bold, bin sunu manera bo ta, pasobra by the way, bo no por skonde p'e. Bo no por kore fo'i dje. Unda nos a skonde? Bo bai ariba e tei, den profundidat, den sukutu kaminda e tei. Ke mi bo mehor ku por hasi, binse ke dje ku konfiansa i risibí fortalesa, risibí bo sanashon, bo liberashon, bo bendishon den e nòmber di Hesus. Bo presensia, Señor. Si plan pa bo prepará pa bo sali awe mainta su invitashon awe pa bo obedesé, pa bo respondé na invitashon di Hesus, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, awe invitashon ta pa yega, un ta mi ta Hesus. Ma su presencia ta aki di, Lo mi bai, lo mi manda e Spiritu Consolador, anto E lo ta cu bosnan i den bosnan, i caminda dos of tres ta reuni, E ta meimei di nan, den nos, huntu cu nos. Oh, Papa, obviamente ca lanta kisas bo sa bo tin tur loke mundu por duna, pero den bo paden tin un bashí, tin algu, tin un situacion, tin un, tin un, tin un bashí den bo ser. Te den paden ku bo so konosé. Bo tin di atmití ku kisas bo matrimonio no a yené, bo yunan no a yené, bo trabou no a yena e bashí ei. Plaka, fortuna, bo poder, bo outoridat, bo preparashon, bo bo posishon den bo nogoshi, bo direktor ku bo por ta, Tòg tin un bashí ku nan no yena. Algu ku invitá bo smak i sa ku Dios ta bon. E vacuum ei tin forma di bo Kreador. Di manera e biná ta angelá na korea di awa, bo alma ta angelá na realidat na su Kreador. E grito no rekonosé kisas. Busk'es di e bon hiel bo bisa, Oh, awor mi ta biba. Loke tabata ganashi pa mi ta konsiderá komo pèrdida. Mi ta invitá bo tambe awe meinta. Ku bo preparashon akadémiko, e bo Dios ta bon pa tur hende. Tin otro un pensamentu, Dios ta bon pa e pobernan, esnan ku tin hamber, esnan ku tin sed, e adiktonan, e e e prostitutanan. Dios ta bon. Nos tur tin mester di dje, by the way. Nos tur tin mester. Ami ke invitá intelektualnan, akadémikonan tambe. Bo tin mester di Señor. Bo no tin solushon pa bo mayor problema. Nos mayor problema ta morto i piká. I un dia nos ta bai ku título, ku preparashon, ku tur kos loke nos tin. Bienaventurá esnan ku na bira pa skondí ku Cristo den Dios. Awe mi invitá bo tambe pa mi ntende e palabra poderosísimo di Dios ku el a inspirá. I algu ta pasa ora nos reuní. Pa bo awe mainta kisas enfermo ke man di sanashon di Dios por ta riba bo. Pa bo ke malesa ta inkurabel òf humanamente no tin solushon. Dios tin ultimo palabra mi meita. Pa bo ka pisca hopi tempo sin cue nada y casi bo ta perdiendo bo speransa, bo a cansa di lucha mi meita. Ki invita bo mi meita no entrega. Yama mi, dal un grito na e numbernan di telefon tres bia ocho sero un binti y ocho seis seis binti un cincuenta mi meita. Y ainda yama riba Señor, e ta haci un diferencia den bo bida. Pabia bo mei ta kisas luchando ku kulpabilidat, ku doló, ku bèrgwensa. Mi ke invitá bo tambe bo mei ta e tema ta bisa bo mei ta bin ku konfiansa. No laga niun stèm sigui akusá bo. Bin ku konfiansa pasobra bo tin un sumo saserdote, un intermediadó. Bo tin un abogado ku por komprondé bo, by the way. E por sinti loke bo ta hasi, e ta komprondé bo den e profundidat di bo alma i bo ser. E sa dikon bo ta asina ei. Te a forma bo. Binsa ke dje mente risibí bo liberashon, bo sanashon, bo bendishon. Ami ta infinitamente bende yega. Ta importante pa ripará e presensia ku ta kambia atmósfera. Manera bo drenta e sala aki bo atmósfera lo kambia mi ruman. Bo atmósfera paden lo kambia sigur pasobra den su presensia lo tin libertat awe pa un oprimí. Lo tin kambio, awe lo tin kambio. Algun lo drenta ku lágrimanan, ma lo bo sali saltando di goso. Tin un ku lo drenta awe meinta kibrá, pero lo bo sali restorá bisando, Mi ta fuerte. Tin un ku lo drenta awe meinta pobre, lo bo bisa na final, pero mi ta riku, i lo bo ta di bèrdat. Tin un ku lo drenta awe meinta desesperá, ma lo sali ku forsa renobá i speransa. Mi ta challenge bo bin eksperenshá ku Dios ta real. Dios benshoná boso tur awe meinta. Bo stan awe meinta den kualke sirkunstansha, den sentronan di detenshon, Den brasami tur instituto awe meinta ku e Dios ku ta revelá su mes, e Dios ku ta hasi hende liber, e Dios ku a bisa esaki ta un oportunidat pa mi obranan keda manifestá, manifestá den bo sirkunstanshanan awe meinta i revelá su mes na bo. Ku su presensia awe meinta kambia atmósfera, hasi diferensha kaminda bo ta awe meinta. Oh, pesan ku awe meinta no ta mir'é mas. Ta den e pos di depreshon, e pos di desesperashon, e pos di lodo kisas. Tin un den chikié di porko awe meinta. Pero mira bo se tata ki bisa bo bin, bin bei, bin na e trono di grasia. E ta un trono di husgamentu, no ta un trono di kandel ku ta bai kima bo. Bin pa bo haña misericordia, gracia i yudansa den tempu di nesesidat. O alsa bo man i bisa bo mente, Señor, mi ke bo presencia. Sintonia 92.7 FM awe meinta. Mi ta bo sirbidor por hermano Aisha Licenia i bo ta den e ora di poder. Señor ku bo spera obviamente ya el a prepara pa bo kaba instrumentonan ku ta bai interveni, ku ta bai hasi orashon pa bo obviamente. Señor a prepara obviamente intersesornan. Mi ke invita bo obviamente pa bo disi mi number na tres bia ocho sero un binti pa djis aki rat ora nos bai den e alabansa, nos bai den e servisio poderoso obviamente. Esnan ku no por yega nos por presentá bo petishon, pero tur ku tin salud, ku tin bida, ku por kana yega, ku por kore yega, ku por toka un bus yega, yega bo meinta. Bo tin mira man di Dios move bo meinta. Awe mi ta challenge bo pa sa ku Dios ta real. I ningun ku busk'é su kara lo keda bergonsá. Lo bo keda sali radiante. E ke seka bo lágrima na bemeinta. E ke kaba bo sirkunstansia bemeinta. E kier saná bo bemeinta. E ke habri e porta será ei. E ke drenta kambia bo struktura. Ke restorá bo finansa bemeinta. E ke restorá bo kas, bo hogar bemeinta. Dun'é un chèns den e nòmber di Hesus. Oh, si, Señor. Nos ke mir'é ba bemeinta, Señor. Oh, así un bia mas awe mente, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Yes, Lord. Bai riba bo pueblo, Señor. Oh, así awe mente bia mas, Señor. Tu gloria. Así awe mente. Ke bo spera awe mente? Debe nabo djis e meditashon. Debe nabo e appetizer. Habri bo apetit pa wè meinta e Palabra di Dios, e kuminda ku nos a presentá den e sala aki djis aki ratu. Awe meinta supli tur bo nesesidat, alimentá bo, ku bo sali yen, sali empoderá, sali mas ku vensedor. Ta garantisá bo mi sa kon lo bo drenta. Tin fita tur débil awe meinta, débil emoshonal, débil spiritual, débil den tur sentido dje palabra awe meinta. Drenta. Yega, e ten e invitashon ta awe meinta. E invitashon di Señor ta awe meinta, bin na trono di grasia, lo bo a fortalesa. Esnan enfermo awe meinta, bin ku enfermedat, lo bo haña salud. Stan ku ta yora, lo bo salta di goso, e lágrima lo ta di goso en bes di tristesa i doló. Esnan tumba bo lo salta di lo bo tende awe meinta lanta ku e bo kami kamna den e lugá aki. Ora Señor papia direktamente na bo, El e ministrando bo direktamente awe mainta. Bo sa akto di fe ta fe hasi e diferensha tur bia. Si e muher a bisa mi ke tende dis Hesus, le no a kura. E di mi ta bai kaminda e ta. E ta touch e zòm di Hesus su bisti. El bai den e presensha di Hesus. El haña su sanashon. Oh, mente muher di kua mi tin abra pa taisren djisei. Tambe di mi ta bai kaminda e ta, kana kilometer largu. El haña sanashon pa su yu. Leprosonan hasi hasi loke Hesus a bisa di bai mustra boso mes, bai na e lugá ku mi a indiká na bo. I ora nan a bai na kaminda kaba, nan a wòrdu saná. E di ku e hòmber siegu bai Siloam. I awe meinta Siloam ta e sentro aki di formashon, e sentro aki di evangelismo, di bon notisia, e sentro aki di poder i di milager. Den e sala di milager aki na Radio Delta bo ta invitá den mi movementu aki di poder. Lo tin un ola, lo tin un wave aki den awe meinta. I si bo drenta den, oh, lo tin un fuente awe, bo drenta den, lo bo ta labá, lo bo ta limpi, lo bo ta bendishoná. Si na bo tambe awe meinta yega, bin Siloam awe meinta, lo bo bai ta mira. Lo bo bai transformá. Lo bo bai kambiá den e nòmber di Hesus. Haleluya. Dios bendishoná bo awe. Dios ministrá na bo den e nòmber di Hesus. Oh, hasi awe mainta, Señor. Nos a purb'é nos mes, Señor. Pero, Señor, hasi awe mainta pa bo pueblo, Señor. Do it, Lord. Do it, Lord. Ke bo spera awe mainta, pues bo invitashon bo prepará pa bo tei. Den mei ora nos ta kuminsá e servisio bendishoná. I awe mi ta invitá un i tur pa bo tei presente. E palabra ta asina, el a touch mi asina profundo, mi ke kompartié ku bo. L'e bendishoná bo meskos ku el a bendishoná mi alma i mi ser. Pasobra mi sabi mi sinti mi yen awe mainta, mi sa ku mi por deskribí asta e pensamentu i revelashonnan di Dios. O Señor awe mainta ministrá, bin bo tambe eksperenshá poder di Señor. Ki mi ta bo menta? Pero pa tur petishon di orashon den momento mi ta beli yanan di orashon tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos invitá bo obviamente mi ta bay na bo. E meditashon matutinal mi ta bini abra repetitiva bia pa petita wementa. E palabra di su sigur lo no bolbe bek bashí sin kumpli e propósito pa kual nos Dios a mand'é. Mi ta alabá bo, Señor, pa bo presensia wementa. Mi ta alabá bo, Señor, pa bo presensia. Yes, Lord. Hasié, Señor, wementa. Yes Lord, e mainta Señor su presencia ta kinan. Mi ke invita bo pa bo medita ku mi mente segun e tekst aki mester prepara bo kurason. Ora mi laba e devotional aki, ta pa prepará bo kurason. Habri bo apetit pa bo mente, bo tende palabra, pa bo no skit bai niun kaminda. E tema djawe meinta ta, Laga nos aserká e trono di grasia, e trono kaminda kos ta sosodé, e trono di miserikòrdia. Awe ku Señor bisa bo, Bin serka mi, no tene miedu, sin bèrgwensa. Bin awe sin bèrgwensa, esei ta e palabra. Bin ku kurashi, bin ku frankesa, bin manera bo ta na e trono di grasia, kibrá. Kisas tumbá abou ku bèrgwensa, ku doló, bo por a faya ku Dios, hasi kosnan robes. Bo ta bira bo mes desepshoná ku bo mes, desepshoná ku bida. Bo a hasi loke bo no kier a hasi. Awe bo ta bin manera bo no ke ta hende ku bo ta ke ta mas aki. Bo ta bin kabes abou awe mainta, pero mi ke invitá bo yega. Bin na e trono di grasia ta invitashon awe mainta pa bo haña yudansa, pa bo haña miserikòrdia, pa bo haña grasia, regalo, bendishon ku nos no meresé. Pasobra bo tin un esun sintá riba e trono, esun ku ta bai intermediá, konosé bo, e por sinti bo doló, e ta komprondé bo, e por empatisá ku bo awe mainta. Ta p'esei bin, e no ta bai husgá bo, Ta bai lanta bo, ta bai sana bo, ta bendiciona bo. Oh, mi ta invita bo awe meinta pa bo bini trono di gracia. I den cuadro awe meinta, e meditacion awe meinta, un muher tambe ta bin na Jesus. Un muher ta yega cerca Jesus. Bijbel ta bisa, Jesus a bai for di einan den buki di Mateo diesinku, i el a bai, el a retira na e distrikto di Tiro i Sidon. Un region, ora bo studia den Beibel, bo analisá unda e ta, tabata un muher, e Beibel ta bisa, i ata un muhé kananeo a bin for di e region ei, i e tabata grita, skucha e palabra aki, Tene miserikòrdia di mi, o Señor, Yu di David. Mi yue, mi yu muhé ta kruelmente poseí. O awe mainta mi sa ken bo ta. Ta un muher no tabata ni kreyente. Mi el a tende di e poder di Hesus. El a tende di e poder di Hesus ku ta sana, ku ta restourá, ku ta salba hende. E poder di Hesus pa saka demonionan. El a tende dje poder di Hesus pa kura enfermedatnan. El a tende dje poder di Hesus pa duna hende di kome. El a tende di kaminda Hesus ta. Si bo yega serka dje kosnan ta pasa. E muher ki a kana kilometernan largu. E di mi ta laga nada stroba mi di yega kaminda Hesus ta. Awe mi invita bo tambe pa bo ta e homber e muher aki. No laga nada pero nada stroba bo di yega. No laga ningun pensament stroba bo di yama awe mainta. Yama riba Hesus. Anto e grito aki no ta bon, no ta bon, kuantu bia den Skritura ta esaki hende bisa Hesus ora nan a bini den su presensia, Señor, Jesucristo, Maestro, Señor, Yu di David, tene misericordia di mi. E palabra misericordia men tene compasion di mi, Señor. Tene duele di mi, o Señor. Awe mente mira mi circunstancia, Dios. Para den mi sapato. O mustra mi awe mente compasion, o Dios. O kuantu bia bisa Señor tene kompashon di mi. Ai mi ke bo sa. Bo sa kuantu bia Señor ta afirma den Skritura, Mi ta e Dios di kompashon. Lo mi tin kompashon dje afligínan. Lo mi tin kompashon dje débilnan. Lo mi tin kompashon ku enfermonan. Lo mi tin kompashon ku e leprosonan. Lo mi tin kompashon ku esnan ku a faya. Lo mi mustra nan grasia i miserikòrdia. Awe mainta, ta bo tambe bisa, Señor, Tene kompashon di mi sirkunstansia. Señor, ata mi sirkunstansia. E di, Señor, tene miserikòrdia di mi. I e muher aki a konta su su sirkunstansia. Den su kaso, su yu muhé tabata kruelmente poseí pa demonio. Kua sirkunstansia tin bo den krísis awe mainta? Kua sirkunstansia tin bo ta yora awe mainta? Kua sirkunstansia tin bo awe mainta kibrá? Kua sirkunstansia tin bo den miedu i temor awe mainta? Kua sirkunstansha bo ta sklamando asina aki no mas? Kua sirkunstansha awe meresé ta di atenshon? Mi sa yena bo nòmber awe mei i bisa, Señor, tene miserikòrdia di mi. Bo ta den su presensia awe mainta. E muher di ku Señor, den mi kaso, mi yu ta poseí pa demonio. O awe mei e tene miserikòrdia di bo. Ta invitá bo den momentonan aki, yama e numbernan tres bia ocho sero un binti òf ocho seis nuebe niu sinkuenta. Abo sa bo sirkunstansia. Bo ta sirbi e Dios ku awe lo wòrdu toká, e Dios ku lo mustra bo ku e ta e Dios di miserikòrdia, e Dios di kompashon. E tema obviamente ta aserká e trono di grasia ku konfiansa. E muher di wak asta pagano mi ta. Mi meresé, pero mi ta binse ku Señor manera mi ta. Tiu hende bo ta sinti bo no ta digno. Kisas bo ta den un situashon ku no ta korekto. Bo ta hasiendo algu robes i bo tin miedu di bai serka Dios, bo tin miedu di yama, bo tin miedu pa Señor no kastigá bo. Awe mi ke bisa bo, bo ta dilanti esun e trono di grasia i di miserikòrdia. E muher di, Señor, mi yu ta poseí pa demonio, den su kas tabatin demonio. O awe mi ainda kua ta bo sirkunstansia? Kiko tin den bo kas? Kiko tin bo ta yora? Kiko den bo ku doló? Kiko tin bo totalmente frustrá awe mi ainda? Kiko tin bo awe mi ainda ku pregunta sin kontesta? Kiko tin bo tumbá abou awe? Kiko ta kibrando bo kurason? Kua malesa awe mi ke invitá bo manera bo ta i kisas nunka bo yama promé? Mi ta pone dos tumba di orashon awe n'e momentonan aki. Señor bisa bo, Mi ke bai tene miserikòrdia, mi ta e Dios di kompashon, mi ta mustra bo e klase di Dios mi ta. Manera e muher kananeo awe mainta, manera e muher ke ku no meresé, e muher ku mester bisa, Mi no ta digno, Señor. O, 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 mi no meresé, Señor. Manera e muher aki Awe mene ke staba komo hòmber bo a siña kos robes, komo muher bo a siña kos robes. Bo yu por a kai será, pasobra bo a faya kuné, bo no a eduk'é. Pero awe binse ku Señor. Tende awe mende bo tin bèrgwensa. O bo ta kore afó, bo ta den bibida, bo ta den fiesta pa skonde e doló ku bo tin. Pero awe bin ku konfiansa na e trono di grasia. Tende awe mende, ruman, bo bin ta Abo so sa ki bo ta biba paden den bo. Hende lo no komprondé bo. Hende lo husgá bo. Hende lo tene, lo bo sinti bèrgwensa, pero awe bini e trono di grasia pa bo e miserikòrdia. Yama e numbernan awe mente ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres be ocho, pasobra awe ta mustra bo miserikòrdia. Awe bo tambe ta tende sosodé ku bo manera bo ta deseá. E muher ke bin ku fe, pero no ta bon, el a kana trinta i piko kilometer. Ami sa ki bo tin di move pa bo yega kaminda Hesus ta. Ki bo tin di move pa esnan ku kisas tin prehuisio, ta religion, ta katoliko, ta adventista, ta metodista, ruman, aki no tin nada di religion, nos ta predikando Kristu, mi ta presentando bo Kristu. Mi ta presentá bo mente Salbador si bo kambia bo sirkunstansianan, ku tur hende ta wèlkòm. O awe ta un dia di sanashon. Awe ta un dia pa bo risibí bo milagro den e nòmber di Hesus. Bo fe lo saná bo, fe lo salbá bo awe. Dal un grito ora ku awe bisa, Señor, e muher di Señor tene miserikòrdia di mi. I el a konta su brachi historia. Awe mente ya mi ruman mester ruma hasi orashon ku mi. Pastor tene miserikòrdia, esaki ta mi sirkunstansia. Oh, ma Hesus no ta kontestá e muher aki, sobrá di historia ta konosí. Hesus ta kontest'é, Hesus no ta kontestá e muher aki. I mas bien e disipelnan rondó di Hesus ta bis'é mand'é bai pasobra e ta grita nan tras. Oh, ora bo ta bin serka Hesus lo tin estorbo. Ora entre abo i bo milagro lo tin estorbonan. Abo lo tin pensa, lo bisa bo no bai. Tin lo bisa bo ki bo ta bai hasi ki hendenan ei. Tin lo puntra bo dikon, lo bo pensa ora ai no, ora hende ki te na no den pasado nan a papia malu ku mi. Den pasado mi iglesia, oh mi ta bai bek niun misa pasobra mi sa ki mi a pasa den. Oh awe mente e muher di bisa mi ta sigui bin. Ami ta un hende awe mente herida pa bida. Kisas bo bai asta bai kas di Dios. Pero bai un trato ku bo no a spera. Bo a bandoná bo iglesia, bo no a bai mas. No importa kua iglesia, pero awe mi ta invitá bo, lanta bo bini e trono di grasia. Bo a kohe mundu tene duru, pero paden bo sa ku bo no ta pertenesé den chikí di porko. Bo sa ku bo no ta hor thuis einan. Awe mi invitá bo tambe lanta bin na e trono di grasia pa bo yudansa. Disipelnan ta rouse. Despues Hesus ta mete bis'é, Mi a bin na e karnénan pèrdí dje kas di Israel. Na nan mi a wòrdu, e muhé ta sinti komo si rechaso, asta den presensia di Hesus. Ma e muhé ta sigui bisa, Señor, mi no ta wòri. E ta sigui bùig, ma e muhé ta bùig su dilanti. Bisa, Señor, yuda mi. Oh, awe mainta, mi sa kiko bo a tende. Kisa bo a tende, Stoi kansa hende. Stop di yama. Stop. Pero awe mainta sigui buig su dilanti. Dobla su dilanti. Mi ta kai abou adora Dios awe mainta. Mi ta invita bo bin buig su dilanti. Bisa dilanti di su trono mi kier ta. Oh, awe mainta mi invita bo bin. Oh, pasobra bo milagre tuma lugar, segun bo ta sigui bin. Bo ta sinti bo no ta digno. Bo sa buig ke men, Señor, mi no merece. Señor, mi no ta digno. En realidad, mi, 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 mi no merece esaki, Señor. En realidad, mi, mi, mi acción merece castigo, Señor. Mi ta un pagano. Pero si bo buig delante, especial mi ni pa ta ki bo por a hasi, ruman. Mi sa ki ba era nochi. Mi sa ken bo ta awe mainta. Bin buig su dilanti. Nos ta bay buig awe den e trono, delante e trono di gracia. Y ora e Señor ta bis'é, E ta sirbi si asta no ta pas pa kohe pan di yunan tira pa kachó, bo ta eibou, bo ta eibou di buig, ainda palabra duru ta kai. Pero e mente mi sa ki palabra duru bo a tende, ki palabra ku deskurashá bo bo a tende, ki palabra ku lo bisa bo stòp di bai, ki palabra bo a tende ku a desepshoná, ki hende bisa bo ku a desepshoná bo. Awe meinta mi ta invitá bo. E muher a bisa, Sí, Señor. Asta e kachónan ta kome e garnachinan ku ta kai for di e mes di su shon. Ora ki bisa awe meinta, Señor, mi no meresé, pero laga asta garnachinan kai lo mi ta saná. Hesus ta wak e muhé ta bis'é, Bo fe ta grandi. Kibra ta e muhé su fe? Sali fi kaminda ta bai kaminda Hesus ta i no entregá. El a sigui bini trono di grasia. E di, Mi no meresé. Mi n'ta digno. Mi ta un pagano. Posiblemente el a praktiká bruheria. El a bai kas di montadó. El a hasi yen kos robes, pero e di, Mi no meresé. Pero tene kompashon di mi. I el a wòrdu saná. Awe meinta. E ta bis'é pa bo tambe. Señor a kontest'é i bis'é, O rei, muhé, bo fe ta grandi. Sosodé ku bo segun bo ta deseá. O ai mes ora Beibel ta bisa, Su yu a kura su aflikshon. Awe meinta, si bo tin e fe aki di bin kaminda Hesus ta, Yama riba Hesus, esnan ku no por yega riba e numbernan ku bo tende awe mainta. Awe el a bin desidido pa tin un enkuentro ku bo. Kada bes ku Hesus bai un kaminda e tin un propósito, Hesus ta deliberá. E no ta kasualidat òf koinsidensia. Ora el a bai Sidon i Tiron, un region di paganonan, pasobra el tabata sa ku tin un muher ku tin mester di dje. P'esei bo ta tendiendo awe mei di palabranan aki. Tuer ku awe mester di Señor, mi ke invitá bo awe mei na momentonan aki, habri bo liña, habri bo telefòn, habri bo telefòn, awe mei Hesus ta pasa, e ke puntra bo awe mei ta, ke bisa Señor yuda mi, e muhé di ku Señor yuda mi, Tene misericordia di mi. El a bisa, Esaki ta mi circunstancia. E di, Mi yu ta cruelmente poseí. Awe mainta mi ta bai belén djis aki rato. Bo ta di bisa, Señor, ta mi. Tene misericordia di mi i yuda mi, Señor. I sobrá, bo mester bisa sobrá on air. Sobrá bo ta bisa off air. Abo ku bo Dios. Pero bisa Señor pa bo tin pa bo nomber awe meinta Señor bisa bo, Oh mi yu sosode ku bo segun bo fe. Invitashon na prome lugar ta pa awe meinta tur ku por yega yega. Pasobra awe meinta e tema ta aserka. Bin, stòp di kore. No laga prehuisio, no laga nada stroba bo. No laga konseptonan di religion stroba bo. Si yo tin un palabra pa bo awe, papia te den e profundidat di mi kurason pa papia na bo. Bo no ke pèrdè den sala aki awe mei, si su presensia ta aki awe mei ta. Mi ta prepará pa nos risibí e nòmbernan, esnan ku bisa live awe mei ta, Señor, yuda mi, tene miserikòrdia di mi. Pasobra, sobra bo ta bai off air ku sobra bo ta bisa bo mes ku Dios. Pero bo ta bisa bo nòmber i bisa, Señor, bo ke dis bis'é awe mei ta públikamente, Señor, e muher ke bin mei di di tene miserikòrdia, yuda mi, Señor, tene kompashon. E palabra kompashon, mi Señor, wak mi, ami no meresé, mi no ta digno. Pero mi ta bini e trono di gracia awe mainta, Señor. You are here. You are here in this place. And we worship and adore your holy name. Keep playing as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. We never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt a song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? Worship and adore your holy name. You are here, tell him. You are here. You are here, Lord. In this place, holy place. Sing, princess. Oh, you are here. You are here. You are here in this place, and we worship. Awe mainta, riba mainta aki mi ta beliña nan den studio. Awe mainta beliña den studio, mi tin dos number. Awe mainta simplemente bo ke bisa Jesus. Su presencia ta aki, Señor. Danki bo ta meimei di nos. Oh, I want you to hear this song again. Scuché te bisa cu you are here. Oh Lord, you are here. Señor ta aki nan awe mainta. We are in your presence, Lord. Comparti awe mainta Facebook tur caminda paso awe mensahe dja bo no ke perde. Oh Señor awe mainta. We worship your holy name. Oh yes, Lord. This is a new song. We've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. Bo ta meimei di nos, Señor. Bo ta meimei di nos. Mi den studio awe mainta beliña telefon. E muher ke a tende ku Jesus ta pasa di mi ta bai kaminda Jesus ta. Un palabra el a bisa, Señor, yuda mi. El a buig su dilanti, e di, Mi no meresé, pero Señor tene miseri. Kisas bo ta bisa, Awe, sirkunstansha mi ta den aki, ta mi mes a busk'é. Pero awe mente mi grito, Señor, tene gran miserikòrdia di mi. Tene kompashon di mi, o Dios. Yuda mi, Señor. Salba mi, o Señor. Awe mainta ken bo ta? Mi ta beliña na awe mainta na tres bia ocho. I awe mi ke bisa bo, Señor lo no pasa bo voorbij. E muher aki, finalmente kine sosode si bo sigui insisti den orashon. Si bo insisti na yega kaminda e ta, le no pasa bo voorbij, no importa bo sirkunstansha. P'esei awe mainta e tema ta, Awor, bin ku frankesa, bin ku konfiansa. E no ta bai husga bo, e no ta bai kibra bo awe-meinta. Numbernan tres bia ocho, sero un binti i tres bia ocho, sero un sinkuenta. Tres be ocho. Mi bisa bo awe e dos numbernan ku nos tin pa bo yama bai off air awe meinta i bo mag bisa ruman esaki tene misericordia di mi Señor. E numbernan ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero den studio awe meinta e muher aki import'é nada ki disipel ta bisa, no importa kiko hende lo bisa, mi el a grita Señor Hesus, Yu di David, tene kompashon, tene miserikòrdia, Señor. Sinti pa mi awe mainta. E Señor ta bisa e por wòrdu toká, e ta wòrdu toká ku e sintimentu ei. Awe mainta, mi ta belian tur ku bisa, Señor, yuda mi. Señor, tene miserikòrdia di mi. Bo ta bisa mi dis bo nòmber. Nos ta bin resa pa bo awe mainta. E historia sobra Hesus sabie. Bisa, Señor, ta mi t'e muher aki, ta mi t'e homber ke awor mainta. Konta bo nomber. Bisa, Señor, tene misericordia di mi. Tene compash, bin caminda mi ta, o Dios. E circunstancia cu tin mi frustra, costando dolor, lamento, tristesa, Señor, mi ta presente bo dilanti, mi ta trece cerca bo, Señor. Loke ta kousando mi bèrgwensa, doló, lágrima, frustrashon, o Señor. Loke ta kousando mi simplemente, Señor, anshedat i strès awe mainta, Señor. Mi ta bin na bo manera mi ta. Awe mainta mi bisa bo, mi ke tene kompashon di bo. Dis bisa, Señor, tene miserikòrdia i yuda mi. Ken bo ta awe mainta? Den studio live mi ta belian awe mainta. Dis bis'é bo nòmber. Sobrá e sa, e di mi sa. Tres bia ocho sero dos sero, esaki bai live awe mainta den tur públiko. E muher aki, anke disipelnan a reprendé, anke hende a bis'é kos, el a yama live, e di, Señor, tene miserikòrdia. Konta bo nòmber awe mainta. Mi bisa, Señor, tene miserikòrdia. Konta bo nòmber awe mainta, mi ruman. Bon dia, pastor. Ami ta ki Claudette. Mi ta bisa Señor tene Oh, miserikòrdia di mi. Señor, Claudette ki bisa bo awe mainta, Señor. Mi sa ku bo no ta pas'é forbei. Ken mas awe? Mi bisa, Señor, tene miserikòrdia di mi, o Dios. Tene miserikòrdia di mi, o Dios. Ken mas bo ta awe mente, mi ruman? Bon dia. Bon Ami ta dia. Marjorie Clemencia. Señor, Marjorie ke bisa bo awe mente, Señor, yud'é no pas'é forbei, o Dios. Tene yuda mi. Ken a bisa mente, Señor, abo sa mi por bisa bo nada otro, Señor. Dis yuda mi. Mi n'tin credito, pero dis yuda mi obviamente. Mi no por mas, Señor, yuda mi obviamente. Bon dia, mi ruman. Dia, pastor. Bien mi ta pidi Señor no pase voorbij. Tene Oh, misericordia. Señor, tene misericordia di mi, mi obviamente. Mi sa, oh Dios, den momento aki atento e ta. E grito ei, Señor, tene misericordia. Pasobra Dios ta un Dios di misericordia. David a faya maos, mi di, Dios, segun bo misericordia, tene misericordia di mi. Awe mainta ke bisa bo, mi ke yuda bo. Dis dalen ke bisa, Señor, tene compasion di mi. Ken mas, mi ruman? Felis mainta. Isla, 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 tene misericordia di Oh, mi. Señor, tene misericordia di Ifna awe mainta. Ken mas, mi ruman? Felis mainta. Oh Señor, obviamente, Manuel ta mi ke bisa bo, Señor, tene misericordia di mi. Ken mas, obviamente, mi ruman felizmente. Kon ta bo nomber? Melva, obviamente, mi ke bisa bo, Señor, tene misericordia di dje, obviamente. Señor, bo sa, bo conoce tur circunstancia, obviamente, oh Dios, tene misericordia. Oh Dios, sobra dje historia ta conoci cerca bo, oh Dios. Kon ta bo nomber, obviamente? Bon dia ruman Dios bendiciona bo mi nomber ta Astrid mi ta pidi Oh, Dios obviamente. pa medio di su gracia Oh, tene Señor. misericordia Oh, si, ku mi. Señor. Tene mis- Bo repara, Hesus no ta me, Bijbel ta menciona mucha muher aki. Dios basta dikon pa bo yena bo nomber obviamente. Bo tambe kisas obviamente mester di Señor. Si Bijbel ta menciona su nomber, bo yena bo nomber, bo tambe ta sinti un circunstancia cu tin bo oprimi. Un situacion ta causando tristesa, dolor, frustracion, en fin, cu tin bo bao di stress, e muher di mi no por mas. E di mi ta pagando, mi no merece. Mi no ta un sirbidor di Dios, pero mi no ta importa mi. Señor, tene misericordia di mi. Yena bo nomber awe, mi e muher ki no tin nomber, e homber ki no tin nomber. Bon dia, mi ruman. Bon dia, Joyceline, Señor tene misericordia. Señor awe meinta. Mi sa e grito aki, Señor, hamas bo ta pas'é voorbij. E grito aki no ta bon, loke a provoca Jesus pa haci milager. E gritu ku hende a provoká Hesus pa intervení, Señor, tene miserikòrdia. Señor, tene kompashon di mi. Ken mas obviamente? Rápidamente pasobra mi ke presentá bo nòmber obviamente. Ruman bon dia, felis mainta. Bon dia mi ruman. Ani? Señor Ani ki bisa bo mainta Señor su nòmber ta Ani. Tene misericordia di dje, o Dios. Ken mas? Nos tin dos numero obviamente live. Djis bo nomber. Si e muher aki bo cuminsa, Señor, ta mi ta e muher aki. Mi tambe mester di bo, Señor. Ruman, bon dia. Felis mainta. Felis mainta, Doctor. Ami tambe ta pidi Señor tene misericordia cu mi. Mi nomber ta Evelyn. Señor Evelyn, obviamente ki bisa bo, Señor, have mercy. O Dios di kompashon, mi ta invitá tur di bos ku ta skuchando, si boso por ye e muher aki haña su milager, ora el a basha bou tur prehuisio, tur loke tabata stroba, el a kana, skucha bon, ora bo les'é bíblikamente ta kasi 30 kilometer, mitar Kòrsou e muher aki a kana, pa yega kaminda Hesus ta, Awe meinta drenta bo outo bo yega. Ruman, bon dia, felis meinta. Ruman Aysel, bon dia, un felis weekend. Bon dia mi ruman. Mi ta pidi Señor tene misericordia di mi, no di mi so, di mi hogar, Oh si di mi Señor. finanzas, Oh si Señor. di mi matrimonio, di mi Oh si yunan. Señor. Señor interveni. Oh si Señor. Kon ta bo nomber awe meinta? Bernitza. Bernitza? Si. O Señor, obviamente, bo conoce Bernitza. Interveni, tene misericordia di dje, o Señor. Ken mas? Rapidamente, obviamente. E grito aki ta loke a provoca e exclamacion, Señor, tene misericordia, a provoca Jesus pa interveni. Y obviamente, siguramente lo tin intervencion divino. Ken mas? Rapidamente, pasobra nos tem, si no yama dos tumbanan ocho seis nuebe, 21 50 y tambe tres bia ocho si bo bai off air bo pasa conte cua ta circunstancia pero obviamente ta pasando y abo dice bisa Señor corda riba mi Señor tene misericordia di mi sobra di historia ta conoci tin un hende den crisis den un situacion ferfel obviamente pero Jesus su presencia ta aki nan mi ke invita bo obviamente dal bo grito Bisa, Señor, corda riba mi. Tres bia ocho, mi ta bai esnan live obviamente, esnan e muher ki bin den multitud, meimei tur disciples, Señor, corda riba mi. Señor, tene compasion di mi. Dal bo grito obviamente. E muher no tin nomber. Ta pa bo yena bo nomber obviamente, cabayero, dama. Un bia mas e number tres bia ocho, sero dos sero sero. Esnan live obviamente, tres bia ocho, sero dos sero sero. Of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. O ruman, wei meinta bon dia felis meinta. Bon dia. Bon dia mi ruman. Ta Mari. Awe meinta Señor bo konosé Mari. Tene kompashon di Mari Señor. Ba mira su lágrimanan o Dios. Bo ta un Dios di lágrima. Mari si bo por yega awe meinta yega na e trono di grasia. Mi ta siña manda omi tur ku por yega, yega en trono di grasia. Ruman bon dia, felis meinta. Oh, mente, señor Sheila ke bisa bo, Señor, tene kompashon di dje. Ken mas? Rapidamente, pa nos por, nos ta yega na e momento, hasi bo plan pa bo yega, wei mei bai un tiki lato un ta nada, si e palabra bai ta asina poderoso, ti penetra den profundidat di bo alma i bo ser i hasi kambio na ora. Bon dia mi ruman. Bon dia. Bon dia. Kon ta e nomber? Edlin. Edlin, wei mei ta Señor tene gran misericordia di dje, o Señor, e tin mester di bo, bo ta akinan, wei. You are here, Señor, bo presencia ta akinan, bo ta akinan awe meinta, Señor. Hende pone nan confiansa, Dios, den bo. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Mi tin rapidamente ra e dunchi dos tumanan. Esnan ta den e publico di bisa awe meinta, Señor, corda riba mi. Tene misericordia di mi, o Señor. Awe lo no pasa bo voorbij. Ken bo ta? Mi tin dis algun minuut mas pa nos papia pasa pensa. Herman, bon dia, felis meinta. Señor, tene misericordia di mi. Alta gracia. O Señor, alta gracia. Su nomber ta bisa caba, Señor. E ke gracia di alto e meinta. Mustre bo gracia, mustre bo cariño, o Señor. Ken mas awe mente? Tema ta bin manera bo ta. Bin e trono di gracia. Esnan ku por yega awe mente, ruman, si boso por yega, no perde. Algu ta pasa. Pasobra e tema ta bin ku frankesa, bin ku konfiansa, bin ku fe na e trono di gracia. Ruman, bon dia. Bon dia, ruman. Ten Bon. misericordia di mi. Ami Ruth. Kon ta e nòmber? Ruth, Ruth. O Señor, Ruth, awe mi a bisa bo, Señor. Bo sa su circunstancia. Señor mira su nomber obviamente. Ruman bon dia. Ruman bon dia. Oh si. Conta ruman su nomber obviamente. Conta nomber? Martes. O Señor Gemeente, Bo conoce. Abo si sa e sobra dje historia, Señor. E muher aki a bisa Bo, Señor, el a cuminsa cu e palabra te mi, sobra dje historia el a conoci cerca Bo, Señor. Bon dia, mi ruman. Bon dia, Señor Asher. Mi nomber ta Petra. Mi ta pidi pa Señor tene misericordia cu mi y bendiciona mi ricamente. Oh, si, Señor. Pasa dushi dia. Señor, bo conoce Petra awe mainta. Bo presencia ta kena Dios. Oh, nos ta bendiciona bo nomber awe mainta. Ruman, mi ke bo bien experiencia e uncion cu ta riba e lugar aki awe mainta. Por recibi e presencia di Señor. Awe mainta e tema ta. Bini na e trono di grasia. Bin manera bo ta, pa den e sala ki awe mainta kaminda Señor ta, bo haña miserikòrdia i kompashon. Bo ta heridá, bo tin doló, bo no ta mira salida, bo ta tristu, bo ta den un pos finansiero, òf bo ta riba fuga, bo sinti bo mal, bo tin bèrgwensa, bo tin tristesa, bo tin soledat. Awe tema ta, Señor mi sa bin pasobra mi por komprondé bo. Mi sa den kiko bo ta. Mi ta mustra bo mi kompashon. Mi ta mustra bo grasia. Sali bo bin. Ken mas sabe mente? Mi tuma e ultimo nombernan, nos tempo ta bayendo djis pa mi pasa p'e sala. Ruman bon dia, felis meinta. Ay Señor Dios bendiciona bo. Bon dia mi ruman. Señor ta mi mi mama mi ta tira mi corona abou mi ta buig dilanti Señor pasobra Señor ta bon Señor ta mi a mishi cu bo zom ta mi a Oh bisa si bo cu Señor. esun cu bo stima ta malo Señor ta mi a bisa bo si bo pala papia un palabra su mi ta Oh si sana Señor Señor. ta mi a bisa bo cu hasta cachor ta Oh si come garna oh Señor. Señor ta mi a pone cartanan na bo Oh altar ay Señor un Señor. testimonio ayera cu hunto cu Ruth Dis y bo Ned nomber mi sí ruman m'a sí. pone m'a pone mi Mm. carta na riba altar di Señor. Oh Awor sí el enemigo a Señor. skibi dos carta nobo pa mi bay Amen. pone cos bon na altar. Dios ta Amen. bon, Dios el a ta lesa bon mi tur mi ruman asuntunan. obviamente. Feliz Dios dia. bendiciona bo obviamente mi ruman. Ken mas a bisa Señor ta mi. Tene misericordia di mi o Dios. Ken mas ruman bon dia. O Señor Elizabeth ke bisa bo e mainta. Tene misericordia di dje, o Señor. Corda riba dje. O, awenda ke bisa bo, Señor, nos no merece, nos no ta digno, Señor. Nos no por bisa bo, bo mester. Pero e pa, e palabra, Señor, tene compasion di mi. Ruman, bon dia, feliz mainta. Bon dia, mi ruman homber Gilbert tin mester di Señor pa yud'el. O Señor, e mainta. Tene compasion di e muher aki. E di mi ruman Gilbert, manera e muher a bisa, Señor, e tin mester di bo. I su fe, bo di ku ne sosode kuné manera e ta deseá, pasobra e tin fe den bo. Awe meinta lo sosode ku hopi di boso loke bo ta deseá. Mi ta desafiá e manera muher, e muher a sali su kas bai kaminda su sta. Su presencia ta keda awe meinta. Sali bo bin. Señor a bisa, Bo no a plania, bo no a pens'é, pero ku bo mi ta papiando awe meinta. Bo akshon di fe lo ta rekompensá. Dios bendishoná bo. Sali bo bin. Nos ta na Radio Delta, Kaya Kolonel Kai Winkel, kaya ku ta kore for di Goosieweg bai Marinier Kazerne. Dios bendishoná bo. Ken mas? Mi ta bai tumando e ultimo nòmbernan. Ruman, bon dia. Ya, bon dia. Mi tambe kere bisa Señor tene su misericordia ku mi. No pasa mi kas forbij. Konta bo nòmber, mi ruman. Joyce. Obviamente Joyce tin mester di bo Señor. O hende tin mester di Señor. Señor lo no laga su cara na berguensa. Ta bin rekompensá boso búskeda awe meinta. Ken mas? Ruman bon dia, felis meinta. Sí, bon dia mi ruman. Ami ta pidi Dios yuda mi pa den oranan promé ku mèrdia ta difísil pa mi sali kas plus ku mi tin hende malu tambe pero ku Dios por laga ku awe sí ta posibel ku mi por logra. Dios bendishoná bo obviamente mi ruman. Kon ta bo nòmber? Vilma. Ruman Vilma Dios bendishoná bo obviamente. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Bisa Señor obviamente, Señor awe tene gran kompashon di mi Señor. Tene misericordia di mi, Señor. Mi tin mester di bo, Señor. Ken mas awe mei su presencia ta kinan? Ta bay tuma dis, un, dos, tres, sinku nomber rapidamente pa nos pasa p'e sala di milagro y maravilla awe meinta. Ruman, bon dia. Kon ta e nomber? Davy? Davies. Oh Señor, obviamente, bo ta Dios, Señor, mi sa bo ta Dios di compasion. We worship, nos ta cai bo dilanti obviamente, Señor, mi sa bo tene misericordia. Y mi sa cu awe cos ta pasa. Ruman, bon dia, feliz meinta. Señor, tene misericordia di mi, Jacqueline. Oh Señor, tene misericordia di Jacqueline, obviamente, Señor. Ruman bon dia Ruman bon dia felis meinta. Bon dia bon dia dokter mi ta yama señor hopi danki pa e tene kompashon ku mi. Oh meinta konta bo nomber mi ruman. Kalin. Kalin? Si i plus mi yunan na Hulanda ku mi famianan sobre. Oh señor meinta have mercy. Oh Dios meinta tene kompashon mi ta uni ku tur bisa bo meinta señor. Nos sin tin derecho pero obviamente Señor tene compasion. Ruman bon dia. Bon dia ruman kon ta bai? Mi ta yama di pri parti prizon na Ocho Hart un Genaro Valentin Danilo Merced nos rumannan den blok seis tambe Nar Tasia tur. Obviamente ruman. Nos bon Señor Dios nos manda nos today. Oh obviamente mi ke e tema ta bay ta asina poder mi ke invita boso obviamente pa pone prizon plat. Pasobra e tema djawemente ta Bin na e trono di grasia. Ku manera bo ta, bin na e trono di grasia, pasobra e no ta bai tira kos na bo kara. O, awemente, Señor, o, blòk ocho, blòk seis, Señor ta bin na bo presensia. O, awemente, Señor, we worship and we adore thee. Ruman, bon dia. Kua ta e famia? Famia Maduku ku famia Plantey. Obviamente Señor, hende tin mester di bo, i awe mi sa ku lo sosodé ku nan segun nan ta deseá. Bo tin di sigui ama bo si nos tin di pasa p'e sala obviamente pa adorashon i alabansa. Bo tin pa spesal, mi ta bia tuma e ultimo dos nomber awe mainta, bo ta sigui yama si ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ruman bon dia, felis mainta. Bon dia Asher, ta ku ruman Etty, awe mainta mi ker pidi Señor su misericordia pa ku pas sentá. Oh Señor, awe mainta bo konosé Etty. Tene misericordia di dje, oh Señor. Oh e muher ei no tin pas, e muher tabata den turbulensia. Pero dia a dia e sirkunstanshanan a kambia, obviamente si un bia mas. Ta tuma e ultimo yamada obviamente live. Ruman bon dia. Aló, bon dia. Bon dia mi ruman. Sabe di Señor tene kompashon di Ruth Mila. Señor tene misericordia obviamente. Ruth Mila mester di bo Señor. Ki mi ta haba alabansa precioso aki, Señor su presencia ta kinan. Ta obviamente, invita obviamente den su presencia. E lugar aki ya transforma den un lugar di milagro y poder awe mainta. Awe tema ta, Bin n'e trono di gracia. Bo ke compasion, bo ke misericordia, bo Señor ta bisa, Aserká e trono di grasia, e trono di kompashon ku konfiansa. Bin awe mi no laga nada stroba bo. Tin un hende ku awe mester yega. Tin un diferensha entre pidi i yega. Awe nos ta bay pone tur e petishonnan, pero tin un blessing adishonal ora e muher aki a yega. Oh, el a haña miserikòrdia i kompashon. O awe ke bisa bo sobra e ta mustra bo su kompashon, su kariño. O awe ta ben e kariño di Señor den lugá aki. I bo ta ben e kariño di bo rumannan awe mente. Mi ta konfia Dios awe. Tur ku yega. E mensahe awe tabata su, Señor a papia profundo den mi ser, te kaminda e bo wesu i tuti ta kote paden den bo alma. El a papia na mi awe mente. I di mi papia na Dios su pueblo, papia na mi yunan. E mensahenan ta laba bo, Señor. Nos a ban prepará pa e sala awe mente. Sí, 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 sí. Awe meinta na momentonan aki mi ta invita bo tur ku no a logra hinka bo nomber den live yama rapido mi numbernan tres bia ocho sero un binti yama awe meinta keda yama tres bia ocho sero un binti bo nomber lo bini aden ainda. Bo por sigui yama henter awe meinta tres bia ocho sero un 20 i 869 21 50. Awe meinta kosnan maravioso ta pasa den e lugar aki. Señor su presencia ta akinan. Awe meinta e tema ta Bini manera bo ta. Bini kansá i kargá. Bini ku bo karga, ku kulpabilidat, ku tristesa, ku doló. Bin ku bèrgwensa, pasobra den presensia su Hesus mi ta komprondé bo. Bin ku bo por a faya ku Señor, bo por a kore for di su, pero obviamente invitashon ta bin na e trono di grasia. Bin ku frankesa. Bin ku kurashi, bin sin bèrgwensa, bin ku konfiansa, pasobra esun sintá riba e trono awe, ki bisa bo el a wòrdu tentá den tur kos manera nos. E ta komprondé bo, e ta komprondé doló, e ta komprondé frakaso, e ta komprondé soledat, e ta komprondé kiko e men pa ta so, e ta komprondé depreshon, e ta komprondé sangramentu, e ta komprondé, e ta komprondé, e por wòrdu toká awe mainta, Señor, toka, toka, toka awe mainta, Señor. P'esei mi invitá bo yega. Yama e number, esnan ku no por yega, yama e dos number awe mainta, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Yama rápido pa bo nomber ta den, pasobra awe tema ta. Bin, aserká e trono di grasia ku konfiansa, i lo bo haña yudansa, lo bo haña kompashon den e momentu aki di nesesidat, den e ora di bo nesesidat. Señor bin sta op, e ta bisa bo, Mi t'ei. Obviamente bo ta bin tende, Mi t'ei. Mi t'ei, Señor, mi ta laba bo obviamente, Señor. Danki bo presensia, Señor. Danki bo presencia obviamente Señor. Bo ta meimei di nos. Oh, nos ta bai pasa pa e sala, nos ta bai pasa pa e sala ke mi tur kos ta bai tuma lugar obviamente. Ainda si bo invitashon bo a sinti impreshon di Spirit di Dios awe me bo yega lanta bo bin ruman. Mi sa ki plan bo tabata tin pero awe mente tema ta aser manera muher a aserka e trono di grasia pa e kompashon bo tambe lo a kompashon bo e kariño di Dios awe mainta. Hasi plan bo bin. Dios bendishona bo. Nos a ban pasa pa e sala awe mainta di alabansa i adorashon i djis e palabra di Señor. There's going to be a release of the supernatural right now. Tambe tur ku ta mira atraves di página di Facebook na momento ku nos kuminsá kompartí awe mainta. E poder di Dios ta bai toka awe mainta, ruman. Dios bendishoná bo awe mainta. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice. Sí, e numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Tu sabe mainta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Dos un sigui yama obviamente. Mester prepará pa obviamente servisio sumamente bendishonal i tur kos ta kla pa Señor papia obviamente. Tema ki ta sumamente sumamente poderoso. E ta bin toka te be profundidat di bo ser i hasi kambio. God bless you. Like you, Lord. Ancient of days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now. Say, You are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Pa tur ku no a logra drenta obviamente un bia mas, sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti pa obviamente bo mira e kompashon, e kariño, e bondat, e man poderoso maravioso di Dios. Aserka e trono di grasia ku konfiansa obviamente. Bini ku konfiansa, no tene miedu ni bèrgwensa. E ke mustra bo su kompashon awe. I si bo hasi manera muher aki, pone tur otro kos un banda. Sali bo bin awor aki mes. Bo yendo ki lato no ta nada. Bo ta bin e palabra poderoso awe meinta. Nos pasa pa e alabansa. I ku a share, kompartí awe meinta e mensahe aki ta sumamente poderoso pa tin di share. Den nomber di Jesus. Come on, all over this place. Say rain, rain, rain. pa mi, bo ta tur kos pa mi i ku abo ta tur kos. Bo ta tur kos pa mi i ku abo ta tur kos pa mi. Un aplauso awe mainta. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, fo'i mi kurason. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, fo'i mi kurason. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Abo so meresé tur e gloria. Meresé alabansa fo'i mi kurason. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa fo'i mi kurason. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná na bo nòmber, o Señor. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bisa awe mei no. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bo meresé e honra i e honra ku nos man halsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo so. Bo meresé e honra. I e honra ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun bandera bo. Niun bandera bo, Señor, grandi bo ta. hasidó di milager, no tin niun raha bo. Niun manera bo, Señor. Bo meresé e honra. E honra ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so, bo merece e honra. I e honra ku nos man alsa na bo, Señor, nos a adorá bo. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Aleluya. Kiko ta bisa asina aki? Dushi konsuelo tin den Hesus. E dos siguiente alabansanan aki mi pidi Ruman Barshi bin dilanti. Bo dirigi e dos alabansa. Duna e un mic pa mi. E dos alabansanan aki Ruman Barshi nos e kanta dje konsuelo den Hesus awe meinta. O ki yudansa nos tin afor di dje! Tur nos pikánan el a kita. Nos ta nan seri nobo. Dushi konsuelo tin den Hesus. Mi ke bo kant'é di henter bo kurason awe mainta. Señor ta bai konsolá bo awe mainta. Bo ta kla? Señor bai bendishoná bo awe mainta. E letra so. Dios bendiciona nos cada un awe mainta. Dios ta bon, berdad Dios ta bisa. Ki maravilloso Dios nos tin bo. Gloria a Dios. Dushi consuelo. Oh, ki yudansa, yudansa haña den dje. Tur mi pikanan el a kita. Di nobo purifica. Ai ta mi historia. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Jesus awe meinta. Alaba Jesus, tur ora ba. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Jesus, tur ora ba. Lo mi somete, somete na mi y perfectamente, perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper den Jesus. Siguiele hasta. Oh, ta mi historia di bo tambe. Mi historia ta mi. Oh, alaba Jesus awe mainta. Alaba Jesus. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur ora bai. I pas lo mi haña, lo mi haña den su mision. I le duna mi su gran proteccion. Lo mi sperawa semper resa te ora ku mi kontr'e ai. O Señor, mi ke kontra bo, ta mi historia, ta mi. Oh, alaba Jesus awe meinta. Alaba Jesus, tur ora bai. Oh, ta mi historia, mi historia, ta mi canción. Oh, alaba Jesus. Alaba Jesus, tur ora bai. Un estrofa mas. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur ora. Oh, alaba Jesus. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur. I pas lo mi haña. Pas lo mi haña den su mi. I le duna bo tur kos. I le duna bo su gran protekshon. Lo mi sperawa semper resa te ora ku mi kontr'é aya. Laga nos alab'é. Ta mi historia, ta mi canción. Oh, alaba Jesus awe meinta. Alaba Jesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, tur ora bai. Gloria a Dios. Un aplauso pa Jesus awe. Amen. Dios ta bon, berdad? Nos por confia riba nos Jesus. Ki bon Dios nos tin. Y awe meinta. Kos la hasi lastima e mundu su Yiu exponi pa duna su bida pa kita pica y porta abri pa bida Laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, laga mundo tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo. A siña gran kos ta hasi i grandi t'e kosnan na nos primintí. Mas puru, mas grandi i dushi lo ta. Ku na su binida nos ta transformá. Alab'é, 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 laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo Jesus i gloria dun'é kua pa nos na cruz. Señor hasi cos grandi pa nos, dunando su bida pa nos na e cruz. El a tuma e klabunan den su mannan, el a tuma e lansa den su kustia, e korona di sumpiña batí na nos kabes. Ya, el a tuma e zwipnan ku a habi su kurpa tur na yaga. Tur esakinan pa amor pa abo i pa ami. Di modo ku nos por kue nos pikánan i pone tur nos karganan riba Señor, i asina nos ta bira bai liber. Esun ke yu hasi liber, ta liber di bèrdat. Amèn. No lubidá ku e propósito di bida ta pa alkansá bida eterna. I Hesus hasi esei posibel pa nos. P'esei awe mainta nos ta gradisí Hesus pa su amor pa nos i pa tur lokual el hasi pa nos. Amèn. Nos a kanta, Grandi bo ta awe mainta. Ki bon Dios nos tin. Señor mi Dios, mi alma ta alaba. Tur creacion ta ensalza bo awor. Estrellanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi. Si Dios ta bon pa bo, alab'é. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios, oh grandi bo ta, grandi bo ta, oh grandi bo ta, grandi bo ta. Alab'é. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. I ora mi, i ora mi ta corda bo grande, mi no por comprende, mi no por comprende tal con mi Jesus. Con mi Jesus a muri pa pa mi por haña pas, pa mi por haña pas. Si Jesus a muri pa bo, el a duna su bida, alab'é. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios, oh grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, oh grandi bo ta Señor, grandi bo ta. Alab'é awe mi inta e ta bon. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios, oh grandi bo ta Señor, grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo, i ora Cristo. Sto bini den su gloria. Ami lo bai, ami lo bai pa biba, biba i den e gloria. I den e gloria lo mi konta storia kon grandi ta bo nomber, Señor. Nomber, oh, oh, ki bon Dios nos tin. Alab'é. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Oh, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Oh, grandi bo ta. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alab'é. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo, abo tambe ta bai pa biba ser i den e gloria, i den e gloria lo mi konta e storia kon grandi bo ta, mi ta. Bo nomber, oh mi Dios. Alabá bo Dios awe meinta. Si mi ke ala. Oh grandi bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Un aplauso pa Jesucristo, amén. Gloria a Dios. Dios ta grandi di bèrdat. Dios ta grandi, Dios ta poderoso. Awe meinta, mi ta desea kada un di boso un felis meinta, ku Dios por bendishoná kada un di boso, kada un ku ta na kas tambe siguiendo nos. Awe meinta ta un dia pa nos para ketu na tur loke ku Dios a hasi pa nos durante siman, pa nos kontemplá Su grandesa, nos kontemplá Su bunitesa. Nos para ketu i wak tur e loke ku Dios a hasi pa nos. Tin hende aki den ku ta bisa Dios a hasi kosnan grandi pa mi. Mi ta mira ñun bai ariba ka mi kuminsá isa di mi. Kuantu kos Dios a hasi pa nos den e siman aki. Anto awe ta un dia pa yama Dios danki, danki kada dia di nobo pa nos yama Dios danki pa loke ke ta hasi. E simple hecho ku nos por ta akinan, e simple hecho ku nos a habri nos wowo awe mainta, ta motibu pa nos gradisi Dios. Tin hopi ku no hasié, tin hopi ku lo ta ke pero no por. Anto awe mainta nos mester tin un kurason di gratitut. Yama Dios danki tur momento, yama Dios danki tur ora, yama Dios danki pa kada un sirkunstansia, paso kada un sirkunstansia, bon òf malu, ta un oportunidat pa Dios pa sigui manifestá den nos bida. I awe meinta mi ke kompartí e versíkulo aki ku boso. Parando akinan Dios a cambia e versiculo un rato di suarda mi busque. Ku ta un Tesalonisensenan sinku, versíkulonan dieseis te ku diesocho, ku ta bisa asina aki, Regosihá semper, hasi orashon sin stòp, sea gradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Sea semper kontentu. Sea agradesido pa tur sirkunstansia. Yama Dios danki i sigui resa pa kada un situashon. Yahweh meinta nos ta bai den orashon. Nos ta kuminsá ku e petishonnan hasí via nos telefònnan den studio, esnan ku a yama. Despues nos ta bai pa esnan den sala. Nos sa ku kada un di nos tin petishonnan speshal. E por ta di gradisimentu, e por ta un petishon ku nos mester di Dios su intervenshon pa algu, ku nos ta pidi Dios pa su sabiduria òf simplemente nos ta bisa, Señor, abo tuma kòntròl di mi bida. Awe meinta nos ta kuminsá ku dos petishon òf dos yamada ku a yama pa yama Dios danki. E promé ta Aura Matilda ku awe a kumpli 77 aña. I awe meinta e ta yama Dios danki, danki pa bida, danki pa kana kuné tur e tempu, danki pa bendishoné, danki pa bendishoná su famia. I awe meinta nos ke uni ku ruman Aura, yamand'é Hopi pabien ku Dios por bendishoné, ku Dios por sigui bendishoné ku aña mas, sigui bendishoné su salud i ku e por mira e kosnan grandi ku Dios tin prepará p'e. Nos tin tambe dushi amor ta yama Dios danki pa tur kos ku e ta hasiendo den su bida i ku pa Señor sigui gui'ele pa medio di su Spiritu Santu i dun'ele pas. Nos tin tambe un otro. Ruman Yvette ta yama Dios danki pa orashonnan kontestá. Nos sa ku nos ta sirbi un Dios ku ta no solamente ta skucha, pero ta un Dios ku ta kontestá nos. I awe meinta nos ta yama Dios danki ku e ta e Dios aki. Nos ta sigui ku e petishonnan. E ruman aki ta pidi pa Dios sana su bista, pa Dios por dun'el e pas tambe i dun'el e fe. Un mama ta pidi orashon pa su yunan, nietunan, subrinanan i pa Dios tene miserikòrdia. Orashon pa sanashon di Mari su pia. Nos sa ku tin hopi hende malu, hopi hende ku ta sinti hopi kos, pero nos sa ku e Dios ku nos ta sirbi ta un Dios ku ta skucha, un Dios ku ta atento, un Dios ku ta kla pa kontestá nos. Orashon pa famia Rog, pa Raichel, Richenel, Neuly, Netty, pa Dios tene miserikòrdia. Nos nos tin orashon pa Dios pa pordon, liberashon, pa Dios kibra kadenanan i tambe pa Dios sana. Orashon pa Judith, pa Señor tene miserikòrdia di dje. Tambe Winfried, orashon pa su salud. Nos sa ku Dios por pone su man sanadó riba esakinan, riba e rumannan aki tambe. Pa Señor tene misericordia di su kas, di famia, pa nan salud i pa nan finansa. O Señor, skucha e orashon aki. Pedro ta pidi pa Señor tene misericordia di dje. Rinelma ta pidi. Tema Dios danki pa tur kos i ta pidi pa sanashon di su pia i tambe pa Señor dunele pas. Famia Everts ta pidi pa sanashon. E ruman aki ta pidi orashon pa Alvin Gerald ku Dios su mana por keda riba dje. Señor aki ta pidi orashon pa su kas di famia, su matrimonio i pa Dios kibra tur kadena di adikshon di gamble di su kasá. O Señor skucha e orashonnan aki tambe Señor. Orashon pa salú i preokupashonnan di kada dia. Ku Dios por duna e ruman aki e konfiansa, e fe di por entregá tur Pero tur preocupacion den su man y laga e tuma over. E ruman aki ta yama danki y ta pidi Dios forsa y sabiduria den tur situacion. Tambe e ta pidi pa oracion pa su yu, rumannan, nietu y tambe tur e rumannan na Bethesda y otro su ruman cu ta na Bethesda y otro habitantenan di Bethesda. Nos tin un peticion akinan pa Ayen, pa Señor pone tene su tene den su man, e ta hopi malu y nan mester a mand'e Colombia. Pasobra el a bebe un Coca-Cola cu veneno aden cu tabata den cura di cas y ta un mucha chikitu. Awe meinta nos ta pone Ayen tambe dilanti Señor. Konfiando ku Dios, ora bisa nos pa nos aserká su trono di grasia ku konfiansa, sabiendo ku e ta skucha, sabiendo ku Hesus ta intersedé pa kada un di nos. Nos ta pone ai, nos ta pone kada un petishon dilanti Señor. Nos tin. Pa problema familiar di famia Miguel, pa klaramente di un persona i tambe pa salú di Milva Pedro ku tin problema ku urinozuur i lomba, pa salú di Gerda. Nos ta pone kada un di e personanan aki tambe den e kaha di orashon. Nos ta halsa e kaha aki dilanti Señor su trono di grasia. Pidiendo Señor su intervencion, pidiendo Señor pa e obra den e situacionnan aki. Un tata ta gradici Dios pa su famia y ta yama danki pa bendicionnan di tur dia. Tata pidi Dios habri caminda pa estudio di su yu cu ta na Hulanda. O Señor, nos ta pone e situacionnan aki tambe dilanti bo trono di gracia. Yahweh me hinta mi ke sera e parti aki ku tur esnan ku a yama den studio, tur esnan ku a pidi Dios pa tene misericordia di nan. Kada un ku simplemente duna nan nomber pasobra Dios sa e circunstancia, Dios sa e situacion, pero ku ta pidi Señor abo tene misericordia di mi. Nos ta pidi pa Claudit, Marjorie, tur nos ta hinka den e kaha di oracion, pone nan dilanti Señor su trono, Mimi, Joyce, Elizabeth, Gilbert, Petra, kada un pidiendo Dios pa su misericordia y pa Dios corda riba nan. Martes, Ruth, Sheila, Altagracia, Ethlyn, Evelyn, Mary, Bernatzi, Jacqueline, Davis, Vilma, Carlin, Juni Genaro di blòk ocho i tambe tur esnan den blòk seis pa henter SDKK nos ta pone dilanti Señor su trono awe meinta. Famia Maduro, Famia Plantijn, Etty, Ruthmila, Astrid, Annie, Joyceline, Ifna, Melva, Manuel i tambe Eric. Kada un di nan aserkando Señor, pidiendo Señor pa su misericordia. Yahweh me hinta nos ta hinka tur den e ka di orashon i nos ta ban alsa e ka aki pidiendo Dios pa kada un dje petishonnan depositá aden, pa Dios tene misericordia di bèrdat i Señor obra den kada un situashon. Mi ke pidi rumannan kompañá mi den orashon. Esnan ku ke bai na rudia ta hasi esaki, esnan ku si no no laga nos lanta para. Nos ta pone nos man na nos kurason pidiendo Señor pa kada un dje petishonnan presentá aki i ku nos ta konfia ku Señor lo intervení. Tata Santu, Dios di amor, awe meinta nos ta dilanti bo trono di grasia. Señor, nos ta yama bo danki, danki pa e Dios ku bo ta. Danki, Señor, ku awe meinta un bia mas nos por konta ku bo grasia, nos por konta riba bo fieldat, nos por konta riba bo miserikordia ku un bia mas nan ta nobo awe meinta. Señor, abo a skucha kada un petishon, kada un di nan, Señor, deposita den e kaha aki. Kada un ku un nesesidat, esnan ka pidi bo, Señor, pa bo tene miserikordia di nan. Ku Tata Santu abo sa kada un situashon di kon nan ta pidi bo esaki. Abo obra den nan situashon, Señor. Abo tene nan serka. Abo tene nan den bo brasanan di amor, Señor. Laga nan sa, Tata, ku abo di bèrdat tin e miserikordia aki ku nan. Revelá bo mes na nan awe meinta, Señor. Tata Santu, esnan ka pidi bo pa nan salud, ku abo por pone bo man sanador riba nan, nan bista, nan pianan, Señor, kada un órgano di nan kurpa. Esnan ku, Señor, ta wak na abo, sabiendo ku abo ta dòkter riba tur dòkter, sabiendo ku abo por tur kos, ku nada no ta imposibel pa bo. P'esei awe mi hinta, Señor, nan bin ku konfiansa, aserkando abo su trono, sabiendo, Señor, ku abo por, si abo ke. I awe mi hinta, Señor, nos ta uni ku nan den orashon, nos ta pone nan den e kaha aki, Señor, pidiendo abo pa bo toka nan di un manera speshal. Tata Santu, esnan ku a pidi Bo pa nan famianan, pa nan finansas, pa nan situashonnan, nos ta pidi Bo, Señor, pa abo obra, pa abo, Señor, drenta den e kasnan aki, Señor. Restrukturá tur kos, Señor. Saka tur loke ku no ta di Bo, Señor. Ku Tata Santu abo por libra kada un ku tin mester di liberashon awe mainta. Ku abo por kibra kada un kadena, Señor, ku tin amará. Ku Señor Dios abo por hasi loke ku abo so por hasi, pasobra abo ta Dios. Awe mainta, Señor, nos ta trese ayan tambe dilanti bo trono. Tata Santu, abo sa e kriatura aki. Abo sa kiko a pas'el, Señor, e loke ku el a bebe. Señor, pero abo ta Dios, abo ta esun ku tin tur poder, i nos sa ku abo ta tur kaminda, Señor. Kaminda e ta na Colombia, Señor, abo bishita su kama di malesa awe meinta. Abo tok'el, Señor. Abo restructur'el, Señor. Abo saka e veneno aki fo'i su kurpa, Señor. Tata Santu, nos sa ku abo por. Nos ta konfia ku abo por, Señor. I nos sa, Señor, ku si abo hasié, e ta bon hasi. Awe mehinta, Señor, nos ta lag'el den bo man. Nos ta konfia, Señor, ku abo lo obra e milager ke tin mester. Nos ta yama bo danki pa e loke ku bo ta hasiendo na e momentunan aki. Nos ta yama bo danki pa e loke ku bo ta bai sigui hasi. Señor, bendishoná kada un ku a depositá nan konfiansa den abo. Bendishoná kada un, Señor, ku ta mirando na abo, Señor, komo fuente di nan fortalesa, komo esun ku tin e solushon, Señor. Pasobra di bèrdat ta abo so tin e solushon. Awe mehinta, Tata, nos ta bendishoná bo nòmber, nos ta halsá bo i nos ta yama bo danki, Señor, pa loke ku bo ta hasiendo, loke ku bo ta bai sigui hasi pa kada un di nos. Danki nos ta yama bo Señor den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor pa tur loke ku bo a hasi. Danki Señor pa tur loke bo te hasi. Danki Señor. Pa tur loke bo ta hasiendo nes momento aki den mi kurason. Danki Señor. Danki Señor pa tur loke ku bo a hasi. Lanta riba. Laga nos lanta, hermana. Lanta para. Gradisí Dios pa tur lokual ke ta hasi pa bo i tur lokual ke ta bai hasi pa bo. Di Señor pa tur loke ku bo a hasi des momento aki den mi kurason. Un be mas. Danki Señor. Danki Señor pa tur loke ku bo a hasi. Danki Señor pa tur loke bo ta hasi. Danki Señor pa tur loke bo ta hasiendo nes momento aki den mi kurason. Be mas. Ki Señor pa tur loke ku bo a hasi. Danki Señor pa tur loke bo ta hasiendo. Danki Señor pa tur loke bo ta hasi. Nes momento aki den mi kurason. Nes momento aki den mi kurason. Nes momento aki den. Yahweh meinta intencion ta pa nos sinti nos bon den e presencia di e cas di Dios. Amen. Señor, nos a cambia haci oracion. Ya, Señor ta traha mene un lift. Ya, un lift ta bai ariba, e ta bia abou. Señor ta hinka bo problemanan den e lift, manda ariba den oracion y e bendicion ta bin abou den e lift pa bo. Amen. Asina Dios ta funciona, kerido rumannan. Dios di, mi sa e plannan ku mi tin pa bosnan. Plannan di bendicion y no di maldicion. Plannan di futuro. Ya, mi ke bosan bienestar. Mi ke bosan felisidat. Ya, tur kos malu mi ta bòltu laga obra pa bon pa bosnan. No preokupá ku nada, sea semper kontentu, pasobra bosan lo ta ariba i nunka abou, viktorioso i no derotá. P'esei laga nos ta kontentu den e presensia di nos Dios. P'esei nos a biki nan, pa nos karga nos baterianan bèk. Amèn. Pa nos tin fe den Señor. P'esei laga nos sinti nos bon den e presensia di Dios. Amèn. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. No tin nada mas dushi ku alabá bo, o Señor. No tin nada mas dushi ku adorá bo, o Señor. Ok, laga nos ban. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. Mi ta sinti mi bon den bo presensia. No tin nada mas dushi ku adorá bo, o Señor. No tin nada mas dushi ku alabá bo, o Señor. Amèn. Gloria a Dios, awe meinta. Oh Dios ta bon di berdad. Amen. Dios ta maraviyoso. Kere ku Señor ta akinan. Señor su presencia ta akinan.